Ва алейкум ассалам. Ильяс. Гуш вацара хьо суна. Хьан лугӀу гӀази, я всё равно ответить дийр ма ду. Ого, аса ма ву первый. Граната, дика да, граната яц. Са нохчо ма вуй, со жимча тӀаьхьа. 14 убийства. Салам. Хьайр сан хӀотта зиснаг. Аравелла йоцу. дӀавала. ДӀавала, дуьхьалур. Чу йосу. Ой. Нормально. Нормально, нормально. О, ма хаза баха деза уьш. Собака. Ма. Да. ХӀун вали? А, са дӀаваьккхина. Иза хьокху а яц, со ма кхуна Ӏийна суна. Аллаху акбар! Дальше. Къамел Ӏам ца йитира ас цаьрга. Къамел Ӏам. Ай, дакъа, дакъа де ахь. Ай, ду. И чит ду шун. Читин дом дац. Ух, Аллаху акбар. Ох. Да, шанс яцара сан. Упор. Самая единица, язин. Ида. Къом бар оцу гранатех делахча. О, всё. А, церан чего, да, 11 человек. Понятно. Не, да, да, да. Нийса тӀе ца таӀайо. Ай, ай, сан мича вала? ТӀера охьа воссавелчахьана. ТӀом бийр бу ас. Ай, дий, доккха. ЧӀогӀа нийса ца де ас и хӀума. Дика вийр. А, хьо велла. Лайк хилла, тӀаккха. Стрим йолчу хенахь постоянно первое место. Ца дерриш дуьхьал долуш берш. Ца гӀоллеш вацу. Класс гранат, дӀалас. Ничего себе. Церча. А, тхо эшина. Команда противника победила. связи. Человек. Нийса де ас, и нийса де. Серьёзно. Давай. Нормально. Последний раунд и хватит. 10-0. 15 человек завалил. Да, давай, кхин цхьаъ. Ас ма ца лозу, кӀентий. Ма Ӏодал тӀом болу, я дӀа дӀагӀийтта чучу герз де.